þú, ef að þú hefði mátt velja, já. Að þá hefðurðu vilja hafa öðruvísi viðskilnað. Svo ég sé nú kurteis í tali. Nei, í rauninni ekki, sko, veist, við getum alltaf farið í eitthvað smáatrið og svona. Ég átti ágætis fund með formannum þar sem að við vorum svona hugsa tala framtíðina og svona kannski út frá þeim fundi þá fannst mér eins og ég myndi nú fá nýjan samning. Já. Og, en svo liðu 10 dagar og stjórnin alltaf að hittast og svo rekst ég á formanninn inn í félagsheimili KR og hann spyr hvort í 1-2 mínútur. Spyr hann? Já, og við fórum bara inn í byggjarherbergi KR þar sem allir fundir eru og áttum þar 4-5-6 mínútur spjall og það sem hann sagði mér að það var að félagi vildi gera breytingar í þjálfarateyminu og ég svo sem minn samningur að renna út ég hef get ekki ætlast til þess að ég fái samning áfram. Nei. Samningur rennur bara út og þeir ákveða að fara nýja leiðir og þannig sem ég sagði, ég get ekki kvarti við því, þetta er eitthvað val. Já, já. En einhverju hefði fara kvarti við því að ég hef ekki verið bóðað ára eitthvað fund til þess að tilkynna mér þetta. Já, en bara, ekki 8-2 mínútur? Jó, veistu það, ég er ekkert að gera veður út úr því. Þetta Nei. Virka bara svona hérna á Íslandi stundum. Ég er að hitta þessa menn daglega, ég er út í káar alltaf daga og ég er ekki að ætlast í þess eða kvarti við því að ég hef ekki verið það hef ekki verið sent formlegt bréf á mig þar sem ég tilkynnt að það fundur með formann það ég ekki þar sko Nei. Ég þó að þetta hefði tekið stuttan tíma þá verð ég bara virða þeirra hvað segir maður ákvörðun bara þeirra ákvörðun eins og ég segi ég var búin að vera 6 ár ég gat alveg sátt von á því að þeir vildu prófa eitthvað nýtt og það er niðurstaðan og ég get ekkert vælti við því. Hvað eru að prófa nýtt? Já, ég, það er það sem ég veit ekki og það er eitthvað sem að þeir eru með að sinni könnu og ég þarf ekki að vera að spurja út í það eða hafa ágjör því. Þeir sem eru í stjórn og formenn og formaðagnarsfindildar og þeir sem eru í stjórn og honum að þeir, það er fólk sem tekur þessar ákvarðanir og ég bara hlýði þeim. Ég meina að ég ætla ekki að vera að grenja við því. Ég veit að Þú skilur í góðu? Já, ég ger það. Ég, þú veist, auðvitað, ég búin að hugsa þetta núna í einhver tíma og maður náttúrulega svo lojal sínu félagi að ef ég hefur beðin að vera áfram og búið nýr samningur, þá hefði ég alltaf tekið hann. En ég rauninni búið að hjálpa mér að taka ákvörðun að vera ekki. Já. Þú veist, einhver tíma þarf maður að prófa eitthvað nýtt. Stundum hefur maður gott að því bara að prófa eitthvað nýtt og ég hefði brátt mjög erfitt með að labba sjálfur til formannsins og beðan að hitta mig og segja við hann og segja við hann ég hef ekki áhuga að vera hér áfram og ég ætla að hætta til þetta tímabil og það hefur erfitt með að gera það sjálfur skilur af því að þú ert lagi og það er kannski þetta slæma við mann sko, og það er kannski heldur ekkit gott fyrir mig að hérna, ílengjast bara þar Þannig að ég kannski hef ég bara gott að prófa eitthvað nýtt og gera eitthvað annað, sjá önnur félög á Íslandi eða gera bara eitthvað alltaf aðra hluti.